Muhtarom dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, goto háliya rat bór awaz diyé, kiyór sókor faní góra góra, kiyór sókor faní nizor zain foijjonto, dari mubarok foijjonto bizai diyé, mora muhtarom dustó buzurgó. Añár mosjidor modde emon Allar ek bonda awaz di uiththé, maar nam zeéñtte dóijje, babar nam zeéñtte munazator modde hoó, "Ai Allah, maare zebáfe lalon falon gora forer, babare zebáfe lalon falon gora forer, ebáfe lalon falon gorí no fari. Kiyór maa de baba koborstanor bútottu takai asé. Ai Allah, maa asé de íba górot zaiyóre maare maa hoibo, baba asé de íba babare zai, babar bukor modde zorai dóri, "Ó baare maf gorí do, maare maf gorí do," hoibo. Ar zibar hañsé maa nai, baba nai, ai Allah, koboror bútore maáttu keéngorí maf saibo, babattu keéngorí maf saibo. En hoiyóre zeéñtte, "Rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Rabbirhamhuma kama rabbayani sagira." Maa nai de íba, baba nai de íba zodi e dua beci beci foredde hoddúr, Allah taala e duar borkote maa babor naformanire maf gorí fare. Ó duniyar musolman ól, goto háliya ratiya ecaror namazor fore boyan céc goronor fore mosjidor bútore musolliyane keram ókkol loi zeéñtte munazat dóijje, maa nai, baba nai de íba, "Rabbirhamhuma kama rabbayani sagira" hoibolla zeéñtte awaz di, ek Allar bonda mosjidor ek kunattún emon báfe awaz diya cúru goijjé, ekebare munazat céc foijjonto mone hoó íbattún pitibir zominor modde ar kiyó nai, íbattún ar sompot nai, sobsaite boro sompot duniyar zominottún hárai félaiye. En hoi hoiyóre emon kanna cúru goijjé, céc prante manúic íbare duizone dui hátottún dóri dóriyoré góror bútore foóñsai diya goijjé. Ó duniyar musolman ól, añí foroborti risarc goillám, ai Allah, maar nam dóronor fore fore manúic íbar mukóttun eto boro awaz kene baire? Ai Allah, añár bútore buzón aiccé de maa hoto boro sompot, manúic íbattún buzón aiccé baba hoto boro sompot, Allar bonda íbattún buzón aiccé. Asóle maa de baba duniyar zominor modde eto boro sompot, duniyar zominor modde sob kissúr kina fa za. E bazarot na hoó Kutufalong bazarot, na hoó Koksu Bazar, na hoó Chittagong, na hoó Dhaka, na hoó bicco bazar, ze hono zagar modde one fottíkkán jinisor kina fa, hono zagar modde kina no fa de en hono manúic nai, en hono jinis nai. Manúicor holiza foijjonto, manúicor kinni foijjonto kina fa za, rokto foijjonto kina fa za. Kintu duniyar zominor modde en hono zaga nai, ze zagar modde onor maa mara giyé de óile maa kina faibo, baba mara giyé de óile baba kina faibo, en hono duniyar hono zominor hono están nai. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, zar hañsé maa nai, baba nai, e maa de babar name zodi one sodkaye jariya, mosjid madrasa bañdibar bebosta gorí don, nurani hána, moktob, efzahana bañdibar bebosta gorí don, zomin kini don, bas gas bas diyóre mosjid madrasar modde sohojogita goron. Yetim ókkol, zara yetim asé, fucá nai, kissú nai, erimma satro ókkol, súço súço bacca ókkolor hurakir bebosta goron. Iín óilde maa babar lai sodkaye jariyar bebosta. Allah hoito e amolor usilai Allah taala onor maa babar loi one naformani goijjon dun Allah taala maf gorí dit fare, alhamdulillah. Sobe borator moto eto dami rat hótom ói giyói. Tarfore zodi maa de babare razi gorí no faro musolman, onottú mone gora foribo, onor dua sobe borator ratiya yó kobul no. Tarfore Allah hoór, يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Ó duniyar musolman, boro boro rait beggún hótom ói giyói, cukkurbar aite deri, cukkurbar uggúa hótom ói giyói. Ai Allah, tarfore onor dorbar kúla hoór, Allah hoór de, ai, ai, ó bonda, ze hono nomazor fore ba ze hono tahajjudor nomazor fore, ze hono nofol nomazor fore hát uthaibi bonda, eka eka zominor modde aiyóre hoibi, أي إله العالمين أي بے نیاز، أي إله العالمين أي بے نیاز، دین دنیا میں ہماری کارساز، الٰہی غرقِ دریائے گناہ ہم، تمہیں دانی و خود ہستی گواہ ہم، گناہ بے عدد را بار بستم، هزار بار توبه شکستم. Ai Allah, fozoror nomazor fore somosto guná beggún maf goráiyore, imani zanda, imani potaka, imani bouta loiyore mosidottún bair óilam. Erfore duanot zonor songe songe giboti gunar maze camil ói giyói. Ai Allah, erfore bazarot zaibar cómor modde zenar gunar maze, sókor zena, hátor zenar modde camil ói giyói Allah. Ai Allah, onor nobi hadisor modde hoiye, يمسي كافرا ويصبح مؤمنا، ويصبح كافرا ويمسي مؤمنا. En ekkán zomana aiyóre foribó, ze cómoi azinna manúic ól beggún imandar óiyore góror maze gúm giyé, abar sokal bela neille mottor manúic íba beiman óiye, azinna abar beiman óiyore górot goille, nauzubillah. En cómoi aiyóre foóñsi giyói, ó duniyar musolman ól, erfore zodi guná camil ó, barbar gunar maze camil ó, touba goronor fore abar gunar maze camil ó, gunar sairó dhattún gunar maze beraiya. Allah hoó de, يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Allaye rohomot cobdo bebohar goríyore hoór, ó duniyar musolman, hadisor modde asé, 100tán rohomotottún cúdu ekkán rohomot diyóre duniyar mumin muminat, duniyar musolman, kafer, yuhudi, nasrani, kiristan, duniyar zedún Allah taala mokhlukat ókkol foida goijjé, somosto mokhlukat ókkol beggúnore Allah taala ekzonore arekzonolla ador felai diyé. Zamaiye bouwore ador gore, bouwe zamaire ador gore. Fuain ma bafore, ma bafe fuaindore. علم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, mufassirin hozorot ókkole formadde, Allah pak Robbul Alamin feresta ókkolore cíkka dibolla, talim dibolla Allah taala ki goijjé de hoitó na? Hozorot Adom alaihissalatu wassalamore duniyar zominor somosto beggúnor nam cíkka diyé, subhanallah. Añára ziba horola re horola hoir, íba nam hone raikké de? Íba honor dada náki nana hone raikké de horola? Mulare mula hone cíkka diyé, gazorore gazor hone cíkka diyé, lamba sói, satta sói, inor nam hone diyé de? In beggúnor nam Allah taala Hozorot Adom alaihissalatu wassalamore cíkka diyé, subhanallah. E intu nosol onuzai, añár dadaye hoiyé de, hoór asé, tuáñr dadare hone hoiyé, tuáñr dadare tuáñr fordadaye hoiyé de, íbare hone hoiyé, beggún gura átai sailé, horolare horola hoiyé de, baiyonore baiyon hoiyé de, thaiyonore thaiyon hoiyé de, ziín añára bailla cóbdo bebohár gorír, in beggún nam ziín añára torhari duniyar jinícor nam di, horoi gas, tetoi gas, hárgua gas, boroi gas, e gas, beggúnor nam Allah duniyar somosto kissúr elóm Allah Hozorot Adom alaihissalatu wassalamore cíkka diyé, subhanallah. Ebar feresta ókkolore ar Hozorot Adom alaihissalatu wassalamore ek zagat goijjé. Feresta ókkole hoóillo, Allah, one duniyar mazé roktakto goríbo de, kúnakúni goríbo de, ín foida goríbolla soór de. Allah hoódde, hóbordar, aññí ziyán zani yián tuáñra nozaniba. Feresta ókkolore ekká dolil sóho proman diya noforer né? Feresta ókkol kúb giyani, kúb elómdar, kúb salak sotur. Allah hoódde ekká beggúnore ekká cíkka di. Hozorot Adom alaihissalatu wassalam ar feresta ókkol beggúnore ek zagat goijjé. Allah hoódde feresta ókkolore sai hoó sai, yián ekká hoó sai, yián ekká hoó sai, yiánore ki hoó hoó sai, yiánore ki hoó hoó sai. Feresta ókkole beggúne zainné yó, yar agor talimor mazé Hozorot Adom alaihissalatu wassalamor ze talimi mojlis óil, íbar mazé feresta ókkole beggún accíl. Beggúne boyan, eçé añára beggúne boyan fúnti accíl de no? Eçé hodún eta gorí sai táikke, hodúne ki hoór no hoór ki sai táikke, ar hodúne cíkilor. Yián ói ar din manúcor sámne, añár tobligi wala óidde óile tobligir manúic ókkolor sámne, añár foribar tákodde óile foribaror sámne, aññí yó endilla gorí fustábon, endilla gorí buzáiyum en hoói, hodúne amol goríbar niyote, hodúne dawot dibar niyote cíke, ar hodúne to rosom hísabe aññí boi táki dilla nái. Baáre fusár goillé ki hoiyé de hoó sóço? Kessú hoi no fari. Nasta diyé né diyé. Íba hoiyé né, íba hoiyé né. Yá yó feresta ókkol ar Hozorot Adom alaihissalatu wassalamore ek mojlisot gorí ze somosto talim diyé, talim donor fore Allah uggwá házir óilor ebar. Allah hoódde sai, feresta tiyá goré. Yián ekká hoó to. Allah fore giyé. Buli giyé, yián to añáttu zana nái. Añáttu zana nái Allah. Erfore Allah pak Robbul Alamin Hozorot Adom alaihissalam tiyar gorí. Adom alaihissalatu wassalam A to Z, cúru óite loiyóre céc foijjonto zeéñtte Allah ziyán sual goré, ziyán fusár goré, beggún zeéñtte hoó cúru goijjé, feresta ókkol beggúnottú hotá uán monot óiye, honnán? Honnán? Allah hoilé, "أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك." Ai Allah, zará zominor modde, zominor utfadito jinis bokkon goríyore roktakto goríbo duniyar zominor modde. Ai Allah, zará duniyar zominor modde maramari, kúnakúni, dóradóri goríbo, ai Allah, iínoré foida goittó laiggós de, añára onor zikir gorí de, iíne noó de niki, ai Allah? Añárattún hánayo nái, finayo nái, biya cádiyo nái, maramariyo nái, dóradóriyo nái, kúnakúniyo nái, kissúyo nái. Añára 24 gónta onor boçai ókkol, zikir ókkol, hamdo sona ókkol boçai gorír. Ai Allah, one hod khalifa Hozorot Adom alaihissalatu wassalamore kiyólla banaito laiggó? Allah yián buzáibolla kiyólla banaito saidde só? Tuáñrattú aró feresta, feresta ókkolor razattú Allah taala sobsaite beci dami banaiye nobi, ambiya alaihimussalatu wassalam ókkol, subhanallah. Cúdu Adom alaihissalatu wassalam óite loiyóre zoto nobi fua Allah duniyat foida goijjé, Allah abar somosto nobi ókkolottún aró beggúnottún aró dami ola, izzot ola, corafot ola banaiye Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Abar duniyar zominor maze zedún nobir ummot ókkol Allah taala foida goijjé, somosto nobi ólor ummotottún aró Allah Hozorot Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ummotore Allah sera, sristir modde Allah taala sera banaiye, alhamdulillah. Añárattú ekka ekka kúci óibo naki beci kúci óibo de? Ebar sai. Allar nobir ummot óiye de añára, yián ekkán beci kúcir hotá, kúcborir hotá. Kintu añárar bútore neta manonor sifot nai. Netar hotá onuzayi solonor obbác nai. Netar icára onuzayi solonor obbác nai, netare folo goronor obbác añárattú nai. Zar harone hás goríyore Arkanor Rohingya musolman ókkole etodin hosto fadde, Arkanor manúic ókkolottún bóle gobecók ókkole gobecóna gorí hoódde, iín añárar hotá noó. Duniyar zominor maze zedún decót musolman ókkolor lá fikir goredde asé, iín beggúnor ek awaz. Rohingya musolman zon asé, unottún neta manonor sifot nai. Beggúnottún netagiri goronor ki asé? Obbác asé. Zar harone etodin hostot asé. Etodin hosto no faitam, hosto yiánolla fadde. Toh, añárar bútore céc ummotor, céc nobir ummotor bútore netar obaddo bonon, netar naforman bononor ekkán sifot asé, gun asé. Zar harone añára Cóbe Borator moto eto ekkán dami rat foonor foriyó añára nizor guná maf saiyóre, guná maf óiba de, añár guná maf óiye né naki no, yíanor ze alamat ókkol diyé, alamat ín añára no siní, añára buzí no fari. Onoráre ziyán Hozorot Adom alaihissalatu wassalamor góthona cúru goijjílam, feresta ókkolor ekkán gura mikká mesal diyé de, yíanottú ekkán jinis buzáibolla sailám añí. Yían óilde feresta ókkolottu ki nai? Guná nai. Boni Adomottún guná asé. Añára góror mazé zodi 1 lak, 2 lak, 50 házar, ek bosta, dui bosta tiya fai, foicá fai de óile, soil fai de óile, iín diyóre añára añárar zoruriyat ókkol mithai ebong añárar zoruriyat hájat zun asé, iín fura gorí, korzo táke de óile korzo hásana loi de iín fura gorí, erfore cántir sáñte boi. Yá yó añárattún guná beci de tolla. Añára guná goijjúm yían hádisor modde asé, Kuranor icára onuzayi, hádisor icára onuzayi, كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Ó fordanocin maa boináin ól, duniyar zominor musolman, mumin, muminat zun asé, inottún guná óibo, guná sára hono manúic nai. Guná gorónor fore abar ze musolmanor maiyafua morotfua gunáttun Allar dorbaror modde maf sairó, gunáttun foriskar ó. Allar nobi formar, e guná goróiya ólor bútore sobsaite Allar hañsé beci ador doya, ziba gunáttun maf saiyóre nizor gunáttun foriskar boni faijje, alhamdulillah. Tóile Allar nobir hadis onuzai, añárar bútore guná asé, korzo asé, yián añára buzít faijjí. Allah taala Kurane Kerimor modde formar, والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. Allah hoódde, duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono manúic zodi nizor nofsor uore zodi zulum gorí félaiye de óile, fahishat ham gorí félaiye, gunar ham gorí félaiye, erfore añí Allar mikká mutuwajjo de óile, añí Allar zikir goron de óile, yad goron de óile, añí Allah pak Robbul Alamin tuáñr zindigir somosto sóñço guná, boro guná maf gorí diyum, alhamdulillah. E ayatore samne dile muhaddisine keram ókkol, mufassirine keram ókkole formar, añí de one guná goijjum, guná no goijjum de no, boni Adome guná goríbo de, yiánor mikká ingit buza zar, subhanallah. Tóile añára gunágar, hadis duara yó, Kurane Kerimor ayat duara yó, guná goille añára goijjum de, feresta ókkol to ki nai? Guná nai. Añára guná goijjum yiánor modde esposto, yiánor modde hono dóronor sondeho nai, cók cuba nai. Guná mani ek dóronor korzo, ek dóronor ki ze? Korzo, korzo. Udár. Guná goré de ítarattún udár ó. Yián cúdu mesal no, ekebare bastob proman só buzít faribán, zibá guná goríbo, íbattú hámaha korzo óibo. Guná mani korzo, guná mani korzo. Guná goijjé gór yiánor modde guná goille, e góror maincóttu guná sader óiye, gór yiánor modde korzo hámaha eddá hottú no, eddá hottú no, eddá hottú bari. Eddá hottú no, eddá hottú barat tákibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, guná zehetu ek dóronor korzo, Allah pak Robbul Alamin maze maze aññí dónore en kissú rait ókkol hadiya di zinore Cóbe Borat hoó. Abar lagatar ek mac, zibáre Romodonul Mubarok mac hoór, ekebare 1 tarik óite loiyóre 30 tarik foijjonto mubarok mac. Allar dorbarot zodi hono gunágar bonda zodi hát uthát de óile, Allah taala manúic íbare honodin bek no dibo, alhamdulillah. Erfore Romodonul Mubaroker modde arekkán boro rait aññí dónor samne hadiya tuli diyé Allah taala, ze raitore Cóbe Kodor buli hoó, Lailatul Kodor buli hoó. Ek ek somoi bondare mace mace kissú nofol rasta dahái diyóre, nofol ebadot dahái diyóre, Allah pak Robbul Alamin gunágar bonda korzo loi giyé de, e bondare korzottún mukto goríbolla, korzottún matá wara azur goríbolla rasta dahái diyé né náki no de? Ó duniyar musolman ól, Allah pak Robbul Alamin házi óle ze somoi hózor moidanor modde hóz goríbolla za, Allah duniyar musolman mumen mumenat ókkolore boro boro sairgán fañssán ekebare 10cán rait 10 din foijjonto diye. In insan zati ókkolottún buza no aibo buli Allah taala Kurane Kerimor modde e rait inor kosom hái, din inor kosom hái, rait dónore buzai né náki no buza? والفجر وليال عشر. Allah taala e surar modde e 10 rait inor kosom háiyore aññí dónore rait in ze boro boro yián buzai, alhamdulillah. Ó duniyar musolman ól, guná goitte goitte korzo beci giyói, korzo bari giyói, korzo tákile zen manúic górottu neeli no fare, korzo faddi bái ar thiañ ká no dór hoiyóre beizzoti goré. Héd mazi, said mazi, bolok mazi ól beggúnore dola goríyore bisar der. Imam ól, hotib ól, murobbiyane keram ókkol beggúnore ek zagar modde zoma goríyore bisar der. Tarfore zodi no de óile siyasit zai, fulicot zaiyóre bisar der. Ó duniyar musolman, korzo tákile zendilla górottún bair ói no fare, górottún bair ói de óile manúic óle foti thiañ kúze de tolla góror bútore boi táke. Abar bar kule no niliyóre zodi góror bútore boi táki de óileyo, ar bou fuain zin asé in wacca tákibo né náki no tákibo? Ó duniyar musolman ól, manúicor korzo uzibolla zemon aññí dónottún Sitang zaiyóre, Koksubazar zaiyóre, kemfor eriyar baire zaiyóre, kemfor bútore zaga zaga manúicor góre góre lebari gorí zendilla korzo fúziyóre matare fatol gora fore, endilla Allah bondare muhabbotor nozor sai, ar bonda ól to gunar maze camil óibo. Allah Kurane Kerimor dara Allah aññí dónore talim diye, Allah aññí dónore hoó de, ó bonda, guná goronor fore zodi abar Abar tui zodi guná inottún foriskar óibolla sodde óile, guná namok ek korzo matár mazé loiyó, guná namok ek korzo sinar bútore golai loiyó, guná namor ekkán korzo sokór mazé bañdí raikkó, guná namor ekkán korzo hátor mazé, théngor mazé bañdí raikkó, ze gunar harone tui górottún bair ói no faros, 24 gónta gunar mazé camil. Ó bonda, górottún bair óile yó tottú honó dóronor faida ódde dahá no zar, guná goijjé de etolla. Ó bonda, tottú zodi e korzo zodi, e guná zodi tottú maf saito mone hoódde óile, korzottún zodi neeli aito mone hoódde óile bonda, tottú Sitang za no foribó, cóorot za no foribó, Teknaf za no foribó, Koksbazar za no foribó, ek farattún arek farat za no foribó. Tor nizor mohallar mosjidor modde boi, tor góror bútore zainamaz boiyóre zodi Lailatun Nisfi min Cabana, Caban macor ze 14 tarík céc óiyore 15 tarík aite uggwá ziba rait asé, ibar modde zodi tui añí Allar dorbaror modde zodi hát uthai zodi sokor faní felai faijjós de óile bonda, añí tor zindigir somosto notún guná, furan gunáre maf gorí diyum, alhamdulillah. Ó bonda, tui zodi Romodonul Mubarokor thaim céc ónor fore zodi sói ruza rakós de óile Cawwal macor modde bonda, añí tor 30 ruzar sónge sówa ruza, 36 ruza beggún milaiyóre tor amolnamar modde ek bosór ruzar sóab diyum, alhamdulillah. Ó bonda, añí edde one zodi Allar diya torika, nobir diya torika zodi añí edde one obolombon gorí de óile, hásil gorí de óile, Allar nobi hadisor modde formaye, hono manúic zodi 9 Zilhajje ruza asé, ruza raké de óile, Allah taala manúic ibar gorí felai de ek bosór gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Onno rewayetor modde asé, agor ek bosór, foror ek bosór gunáre maf gorí di felaibo hoiye. Ó duniyar musolman, eto boro boro maze maze ufohar diyóre, Caban macor ruzar hotá, nofol ruza, eremma Rojob macor modde nofol ruzar hotá asé. Añí edde one zodi rasta in zodi Allar diya torika in zodi ekkán ekkán ektiyar gorítam, Allah taala añí edde one ze guná namok korzo óiye, e korzottún añáráre foriskar banai dito, alhamdulillah. Kintu mere muhtaram dosto buzurgo, Cobe Borat ho, Cobe Kodor ho, Romodonul Mubarok ho, erfore Zilhaj macor 1 tarík óite loiyóre 9 tarík foijjonto hoile ho, dui Id hoile ho, añí edde one Idor dinor agor ratiya hoile ho, zedún boro boro mubarok rait ókkol, mubarok din ókkol añí edde onottún guzori giyé. Tarforeyó duniyar zominor modde endilla fára kuilla manúic asé, ziba eto boro boro rait giyói Allar dorbaror modde ek fúça yó sokor faní felai no fare. Ó duniyar musolman, Allaye e somosto manúic ókkolore hoó, يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Ó musolman, Cobe Borat rait céc ói giyói, erfore samne zodi Cobe Kodoror moto boro rait faiyóre zodi nizor gunáre foriskar banai no fari de óile yó, tarfore ocanti no óiyo. Allah pak Robbul Alaminor dorza ziyán asé yián rait din 24 gónta kúla bonda. Guná gorónor fore sónge sónge zodi one ekkán nek amolor maze camil ói giyói goi de óile bonda, rait guzori giyói, cukkurbaror din giyói, boro boro rait giyói, boro boro din giyói, erfore zodi onottún zodi Allar dorbaror modde zodi mayus óiyore zodi hát uthaibolla zodi onottún mone hoó de óile, "Ai Allah, añí guzori giyé dinor somporke añí mayus ói giyé Allah, añí to boro boro rait, boro boro din hárai félai." Cobe Borat ulamaye keram ókkole mahfilor modde boro boro awaz di, sokor faní di diyóre boyan goijjíl, honodin takai no sai. Ai Allah, imam ókkole, hótib ókkole Cobe Borat somporke zin alosona boyan fec goijjé, ai Allah, añí gunagar bonda, añí rait ibattún mahrum ói giyé goi Allah. Onor hañsé honó rait asé né, ze raitore samne diyóre, en honó din asé né, ze dinore samne diyóre añí goijjí de gunaganor ekka maf saidam? Allah hoó de, يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Ó bonda, Romodonul Mubarok céc ói giyói, ar Caban mac céc ói giyói, erfore zodi Rojob mac ó céc ói giyói, Hójor mac ó céc ói giyói, dami dami rait, dami dami din, din beggún céc ói giyói, tarfore yó tui bonda ocánti no. Añí Allar doroza 24 gónta rait din kúla asé bonda. Tui zodi añí Allar dorbaror modde gunáttun zodi touba goríbolla zodi razi ói giyós goi de óile, tor sokor mikká sai, tor dilor mikká sai, tor ahlakor mikká sai, añí Allah pak Robbul Alaminor hañsé eto boro kómota asé, Romzan tottún hári gilé ói, Cóbe Borat, Cóbe Kodor zodi hári giyé de óile, tor kolbor thoçobor mikká sai, añí tore gaire Romzanot, gaire Cóbe Boratot, gaire Cóbe Kodorot, añí Allah tui gunagar bondar gunare maf gorí fari, alhamdulillah. Mere muhtarom dustó buzurgó, abar bohu manúic Cóbe Borat falon goijjé, Cóbe Kodor rat zafon goijjé, Romodonul Mubarakor telawot goijjé, ruza raikkí, somosto amol beggún goijjé, Cóbe Borator moto rait yíanore gumor modde no haçá, ebadotor modde haçáye, kintu rat céc ói giyói, din céc ói giyói, íba ehóno foijjonto hís gorí no farer. Allah añí edde guná yíanore maf goijjé né náki no goré yían ehóno buzonot no aiyér. Allar nobi hadisor modde formar, ó duniyar musolman, manúicor guná maf goijjé né náki no goré, yían zodiyo Kuran edde hadisor modde zodi esposto dolil fa no zadde óileyo, muhaddisine keram ókkole añí edde samne kissú icára ingite kissú hotá tuli dóijje. Ere bútore ek nombor, ze bonda ze gunáttun Allar dorbaror modde maf sai, zena goittó de íba Allar dorbaror modde sára rat hañdi hañdi maf sai, Allah, ai Allah, zena goijjé de zena goríbar somot manúic íba beiman táke buli hoó. Ai Allah, onor eto boro imanor moto boro doulot yían foijjonto manúicottú neeli zagói buli hoó. Ai Allah, añí eto boro gunar modde camil ói, ai Allah, sára rat hañdi Allah, one añár zenar gunágan maf goijjó né náki no goró yían zodi buzíbolla só, ó zena goijjó de maiyafua morotfua, sára rat hañdó, erfore zodi onottún sokal bela zodi abar zenar gunar dike onottún mon zadde óile bonda, tui monot rakíba, tuáñr zenar guná ratiya ziyán tui Allattún maf saiyó, yían tui ekhlasor niyote maf no só. Ó nicakor manúic ól, sára rat sára din yaba bebsar modde, yaba tablet hónor modde, ar heroin ar mod hónor modde, gaza bebsa, gaza hónor modde somoi haçaiyó. Rat giyé de íbar modde Allar dorbarot ói, ai Allah, onor nobi hoiyé de hoó ek kisimma manúicor gunáre maf no goríbo hoiyé. Mudmin homor ze somosto manúic ól nica háibolla buliyóre 24 gónta redi táke, nica háibolla thaim ekkán bair gorí raké, endilla manúic zodi firi no aiyé de óile íbar guná maf no goríbo hoiyé. Ai Allah, rat giyé de rater abbor onor dorbaror modde añí nicattún firi aibólla, nica bebsattún firi aibólla onor dorbarot maf sai. One añár guná yían maf goijjó né náki no goró yían añí buzí no fari. Muhaddisine keram ókkole formar, ó bonda, rater abbor hañdó de yían zodi ekhlasor niyote zodi hañdó de óile, Allah taala tar forer din óite loiyóre onor guná yíanor ekkán niforoti kolbor bútore golai dibo. Guná yíanottún Allah taala onore basai rakíbo, alhamdulillah. Ó duniyar musolman ól, Allar nobir hadisor modde Cóbe Borator ratiya foijjonto ar ek kisimma manúicor gunáre maf no goríbo hoiyé de. Aqqul lil walidain, mare hosto diyé de, babare hosto diyé de manúic inor guná maf no goríbo hoiyé. Ai Allah, añí sára rat ma de babar nam dóri dóri hañdi, ai Allah, añár ma babare hosto diyé de guná yían maf óiye né náki no óiye, ottún buzíbolla mone hoór. Muhaddisine keram ókkole formar, ó bonda, ze ma de babar somporke tottún mon dil hala accíl, dilor maze fes accíl, e ma baf tor loi zodi razi ói de óile bonda tui buzít faribi, Allah taala tor ma babare hosto diyós de guná yíanore maf gorí diye, alhamdulillah. Ó duniyar musolman ól, en manúice Cóbe Borator ratiya ebadot goríbolla mosjidot goille, cúkkurbaror din jumar nomaz adai goríbolla mosjidot goille, imam óle ze somoi hát uthá, اللهم ربنا آتنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Imam ól, muazzin ól, ar musolliyane keram ókkol beggúne ze cómoi hát uthá Allar dorbarot, en bondaye hát uthá, ze bonda duniyar zominor modde maa edde babar nam muk hála goríyore zibon háçar de en fúzzaine hát tuille, Allah bóle awaz de, ó bonda, cóbe borat zodi ó, cóbe kodor zodi ó, zoto dami rait hók na keno bonda, tor moto gunágar bonda maáre naraz gorí, babattú maf no sai, maattú maf no sai, hát uthái de. Tui ekzonor gunár harone añí bad baki zun asé inor guná foijjonto maf goitté deri goríyum, nauzubillah. Ó duniyar musolman ól, onor maáre hoctó diyóre one hát uthaiyo, erfore onor maa baf onor loi naraz óiye, one onor maa bafore razi zetukkún foijjonto gorí no faro, totukkún foijjonto onor gunáre Allah maf no gore. Onor moto manúic e zagar modde boi tákonor hono dorkar nai. One zodi cúddur maattú zodi maf no só de óile, bafottún maf no só de óile, one monot rakíba, one hát uthái de Allattún maf sai de, Allah taala onor hátore kobul no gore. Ó duniyar musolman ól, erfore añárar bútore en kissú manúic ól asé, ze manúic ól cóbe borator ratiya foijjonto Allar dorbaror modde hát uthái, kintu ek dóronor gunáttun ehóno foijjonto firi no aiyé. Théngor surgirar nise longi findóya, fen findóya. Allar nobi hadisor modde formar, يغفر لجميع خلقه، إن الله لا ينظر إلى مسبل. Ó duniyar musolman ól, ziba thoknor nise longi finde, thoknor nise ziba fen finde, ibaye zodi cóbe borator ratiya hainde, Allah, añí beci boro gunágar, añí Allar gunáre maf gorí do, en hoiyé, minna fozorottor modde fen finde de iba zodi tor surgirar nise, thoknor nise giyé de óile, longi ziyan finde yián zodi surgirar nise giyé de óile, bonda, one onor guná maf no gore de yiánor ekkán alamot onore talim diye. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, cóbe borator ratiya Allar hañse dorhasto goijjé, Allah, añí gunágar bonda, añár zindigir gunáre maf gorí do, yián boro rait hoódde no. One samai asmanot aiyóre, ألا من مستغفر فأغفر له hoódde no, Allah. Hono kiyé guná maf sói asé né? Añí Allaye guná maf gorí ditam en hoódde no, Allah. Añí onor dorbarot cóbe borator ratiya aiyóre házir ói giyói. Meherbani gorí añár gunáre maf gorí do. Añár guná maf goijjé né náki no goré? Añár ekhelas yián thík accíl né náki no accíl? Añí kene buziyum? Allar nobir arek hadisor modde formar, إن الله لا ينظر إلى من قاطع الرحم. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar zominor modde zodi hono manúic zodi somporko, egana gusthír loi zodi somporko zodi haçi félaiye de óile, cúddor bóiyor hóbor no lor, cúddor bafor hóbor no lor, ek ekzon ek ek zagar modde fori giyói, onottún ma accíl, baba accíl, bái boin accíl, ek zagar modde mili zuli accílam, abar zeéñtte siça sitti ói giyói, bóinor hóbor báiye no lor, báiyor hóbor bóine no lor, ek ekzon ek ekzonor hóbor giri luwa ziyán accíl yián bondo gorí félaiye de bonda. One zodi aijja óite loiyóre zodi bái boinaindóre zodi kús hóbor zodi loi no fare de óile, hóbor loi no fare de óile, somporko kayem gorí no fare de óile bonda, one mone goríban Allah taala cóbe borator ratiya foijjonto onor hándani ziyán asé yiánore Allah taala kobul no gore. Ó duniyar musolman ól, ar arek hadisor modde ayat dónore imam óle, hótib óle fúnaye, يغفر لجميع خلقه إلا لمشرك أو لمشاحن. Allah taala e ratiya foijjonto somosto mokhlukat ókkol zará guná goijjé, beggúnor gunáre maf gorí dibo Allah taala, kintu zará cirik guná gore, tarár gunáre Allah taala maf no goríbo hoiyé. Ó duniyar musolman ól, añí edde 3.5 ulla kuwal yián diyóre zodi guná no gorí de óileyo, kaferor ze murtire fuza gore, murtire sójida de, e murtire zodi sójida no di de óile, gas no fuzi de óile, bac no fuzi de óile, kuwal yián diyóre, ar goru no fuzi de óile, fattór no fuzi de óile, san no fuzi, bel no fuzi, hono kissúre sójida no di, ek Allare sójida di, yián añára cúdu cirik gunáttu basonor ekkán rasta buli mone goijjí. Cúdu yíanoré círik hoó de no, círik arekkán asé, yíanor nam óilde círike joli, boro círik guná. Arekkán asé de óile cóñço círik, círike hófi, ziyán manúice kéyal gorí no fare. Yían óilde aññí edde ze mon cái zibon haçái, azan donor fore muazzin sábe hayya alas salah, hayya alal falah hoiyóre aññí edde kamiyabir mikká aite hoór, mosóitor mikká aite hoór. Ó duniyar musolman, kamiyabir mikká no ai, mosóitor mikká no ai, nomazor mikká no ai, zodi añár mone zodi azan fúnonor fore zodi bazarot zaibolla mocuwara diye de óile, añár mone zodi duanor siçot boi tákibar mocuwara diye de óile, añár mone zodi duanor mazé saá hónor mocuwara diye de óile, añár mone zodi duanot zaiyóre suñça hónor mocuwara diye de óile, añár mone zodi duanot zaiyóre endilla ze honó cómoi nosto gorónor mocuwara diye de óile, more muhtaram dustó buzurgó, aññí edde monor etteba goijjí de yían ekkán cóñço círik guná gorí félaiye, nauzubillah. Ei círik gunáttú zodi honó manúic zodi firi no aiyé de óile yó, ó bonda, tui mone goríbi, Allah taala añáre toubagan cóbe borator ratiya foijjonto Allah kobul no goré. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, aññí edde zodi monor círik ziyán asé, monor círik guná ziyán asé, monor etteba gorónor duara ze círik guná hoiyé, ei círik gunáttú zodi firi no aiyé de óile bonda, onor guná ehóno maf no óiye. Allah hoódde, يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Ó duniyar musolman, e hotágan mone hoó onoráre hoiyé de no, onorá to cóbe borator ratiya beci beci ebadot ókkol goijjó, Allar hañsé haindó, Allar dorbaror modde sókor faní felaiyó. Kissú na kissú añára gunágar bondaye Allar dorbaror modde sókor faní felai. Kintu e hadisor hotá zodi monot uçé, إلا لمشرك, círik guná goijjé de manúicor gunáre Allah taala zetókkun firi no aiyé totókkun foijjonto maf no goríbo buli hoór. Ó duniyar musolman, monor etteba goríyore ze círik guná asé, mone hoódde mobail saibolla, nomaz bad diyore mone hoódde kéla háibolla, zuwa kélaibolla, mone hoódde nica háibolla, mone hoódde háraf jinis estemal goríbolla, mone hoódde zena goríbolla, mone hoódde fozoror nomaz sána ekka górot fori dibolla, mone hoódde asóror nomaz, mogorifor nomaz, ecaror nomaz, beggúnore ek zagar mazé zoma goríyore, kaza goríyore fori dibolla. Ar Allar hókum óilde, ó bonda, azan donor fore fore mosjidot zaiyóre nomaz foro. Ó duniyar musolman ól, yián óilde añára nizor nofs onuzai, nizor mon onuzai nofsor etteba goijjí, monor etteba goijjí, etteba yián to círik guná. Allah pak Robbul Alamin somosto guná maf goríbo, kintu círik guná goijjé de óile Allah taala manúic íballai jonnot foijjonto haram gorí di félaibo, nauzubillah. ومن يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة. Allah hoódde, zará círik guná goríyore abar touba no goríbo, firi no aibó, aññí Allah manúic ínollai jonnot foijjonto haram gorí diyum, nauzubillah. Ó duniyar musolman ól, añára kofal dara manúicor dorbarot zaiyóre, mazarot zaiyóre sijda no dileyó, e kual ziyán asé yíanore círik gunáttun basaileyó, kintu monor círik ziyán asé yíanottun aññí gunágar bondaye nizore nize basai faridde no dekír. Tóile cóbe borat céc ói giyé, mone hoó aññí dinor bela abar zodi nomaz zodi kaza gorí félai de óile, mon moto solli de óile, abar notun gorí abar círik gunar mazé cámil ói giyé goi. Mone mone dilor mazé waswasa aiyér, "Ai Allah, cóbe borator ratiya onor dorbaror modde kóma sai. Ai Allah, círik gunáttun aññí touba gorír. Ai Allah, manúicoré hoctó donor, kuná hainna rakónottún, dilor mazé fesfus rakónottún aññí onor dorbaror modde maf sair, beggúnoré maf gorí di. Ai Allah, maa baforé hoctó donottún aññí onor dorbaror modde touba gorír. Ai Allah, ó Allah, duniyar zominor modde aññí zotodin bosobas goijjí Allah, ar egana gucthí ókkolor loi zotodin aññí taallukat bondo gorí di, ai Allah, e gunáttun aññí onor dorbaror modde firi aiyír." En hoi hoire ekkán ekkán Allar dorbaror modde touba goijjílam. Ai Allah, mon moto guná ziyán asé yíanottún to ehóno basi no farir. Mone hoó cóbe borator borkotottún aññí gunágarore one mahrum goijjó Allah. Allah hoódde, يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Ó bonda, Allah, guná ói giyói, guná ónor fore Allattún zeéngorí maf saibar asé, Allah, sahabaye keram ókkole zeéngorí onor dorbaror modde maf sai, añára hoito gunágar bonda eilla gorí maf saibar suzuk añára no dekír. Ai Allah, añárar hát tullí de hátor modde guná asé, añárar ze cehara asé, ceharar modde guná asé. Ai Allah, ze théng añçiyóre mosóidor mikká zar, e théngor modde guná asé Allah. Ai Allah, matá óite loiyóre théng foijjonto gunar modde camil. Ai Allah, meherbani gorí añí guná goijjí de, guná gín ekká maf gorí do. Allah hoódde, ó bonda, tui eto dami dami mouka foónor foreyó zodi nizor guná maf sai no faros de óile, tarfore hoódde, لا تقنطوا من رحمة الله. Allar doroza 24 gónta kúla, Allar asmani doroza 24 gónta kúla. Ó bonda, eto boro boro rait zodi hótom ói giyé de óile, tarfore zodi cúdu dui rakát nomaz fori, ozu banai cúdu dui rakát nomaz fori, Allama Ibnul Qayyim rahimahullahu taala alaihi, Allama Ibne Hajar Asqalani rahimahullahu taala alaihi, somosto fotowa bibagor boro boro muftiyane keram ókkol soho, somosto boro boro muhaddisine keram ókkol soho, beggún ekmot, ettefak, ettehad. Ono manúic zodi ozu banai zodi dui rakát zodi, ai Allah, añí gunáttu maf saibálla dui rakát nomaz fori de, en hoiyóre zodi dui rakát salatul hajat otoba salatut toubar niyot gorí zodi nomaz fore de óile musolman, nomaz foronor fore, hamd sona boyan goronor fore, الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. Erfore hát tuli zodi Allar bonda zodi sókor faní félai faijje de óile, guná goijje de yián héyal rakí rakí zodi Allar dorbaror modde hékkai hékkai hañdi hañdi sókor faní di Allar dorbarot touba gorí faijje de óile, Allah hoódde, ó bonda, tor zindigir gorí félaiye de guná, sóñço guná, boro guná, furan guná, notun guná, añí Allah e toubar sistem cúndor óiye de yiánolla tor zindigir somosto toubare, añí somosto gunáre maf gorí di tor toubare kobul gorí loiyum, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, añí done mone gorí de añí boro zenakur, añí boro cúdkur, añí boro gúckur, añí boro sur, añí boro dhahait, añár guná Allah maf no goríbo falla. Duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah mumin muminat ókkolore guná maf saibálla, guná maf goráibálla hoto cúndor torika ókkol dahái diye hoit faro né. Añí donor góror bútore ze cúddor ma asé, cúddor baba asé, ma edde babare zodi hono manúic zodi husno nozore, muhabbotor nozore sai, ma edde babar zodi, ma edde babar dua loi duniyar zominor maze hono manúic zodi kodom diyóre soli fare de óile, Allah taala e ekzon nekkar manúicor usila loi Allah taala fura zominor ze eriyar modde bosobas gore, Allah beggúnor gunáre foijjonto maf gorí fare. Subhanallah. Ó duniyar musolman, Hozrote Musa aláihis salatu wassalamor zomanai ek Allar banda Hozrote Musa aláihis salatu wassalamottún fusár gorér, "Ó Musa, añáttun soforot zaibálla mone hoór, kintu soforot zaibálla suwari nai, hono gari nai, kessú nai, añáre ekká suwarir bebosta goró na." Hozrote Musa aláihis salatu wassalame fissá firiyóre icára gorér, "Ó Allar banda, folana omuk zagat zaiso, íbaye onolla suwarir bebosta goríbo, one zaga yíanot zaiyóre ekká one soforot zaibálla suwarir bebosta goró." Allar banda añçi añçi zeéñtte elakar manúic íbar gór barat zaiyóre foóñsoi, "Onor hañsé suwari asé buli hoór, añáre ekká suwarir bebosta goró. Ó Allar banda, añí ekká soforot zaibálla sai, añáre ekká soforot zaibar ekká suwarir bebosta gorí zo." Ó duniyar musolman, Allar banda hoódde, "Ei zagat añáttu hono suwari nai, kintu asmanor dike takaiyóre ze megela miyula dahá zar, miyular ek tukurare icára ingite hoódde, miyula yót ekká soli aiyó." Hotát gorí Allar nek bandar usilai, Allar bandaye íbar usilai, ol dahánor fore fore, icára gorónor fore fore, miyula ziyán asé yían bóle hotát gorí manúic íbar samne soli aiccé. Subhanallah. Ó duniyar musolman ól, miyula zeéñtte soli aiccé, miyula to miyular moto, eçé to hono kessú uçíbar hono suzuk dahá no zar. Allar bonda hoódde, Allah, suwarir bebosta goró na. Onor dorbarot aile zaibolla ekkán hóbor faiyum, suwari faiyum hoiyé. Allar bonda hoódde, miula ziyán asé yían óilde onor suwari. Keéne uçiyum? Théng diba bismillah, bismillah hoiyére théng donor fuare fuare Allah pak Robbul Alamin etó kudurotir tirismai deháiye. Allah songe songe manúic íbattún ze zagar mazé zonor zorurot, Allah e miula yíanor maddóm diyóre zaga yíanot zaibar bebosta gorí diye, subhanallah. Ó duniyar musolman ól, Allar bonda sofor céc gorónor fore abar dorbarot aiyére Hozrote Musa alaihissalatu wassalamottún fusár gorér, "Ó Musa, one añáre ze manúiccár hañsé fathaila, manúic íbattún añí honó goru no dekí, ettiyar amolor mazé no hoccór no dekí, no gada no dekí, no gura no dekí, no uth no dekí, íbattún honó suwari nai. Añí íbar hañsé zeéñtte suwarir dorhásto goijjí, íba miular mikká angul diyóre, ó miula, Allar hókume manúic íballa ekkán suwari boni zagói." Eén hoiyére miula Alla ekkán toktó boni giyói, añí miula yían diyóre añár nizor zorurot sarai aiccí, subhanallah. Ó Musa, ei manúic íba hon, zibá angul dahánor songe songe asmanor tole ze miula dahá zar, miular ek tukura mun tuaiyére Alla suwarir zaga boni giyói, toktó boni giyói, ze toktó diyóre zorurot hásil gorí faijjé manúic íba hon hoó? Hozrote Musa alaihissalatu wassalame formadde, "Ó Allar bonda, zibá angul deháiye, e angul dehái de íba cúdu angul diyóre cúdu miula aiccé de no. Íba zodi angulor maddóme zodi Allar ze asman dahá zar, asmanor zodi aito hoito, Allar zate pake Allar asman foijjonto manúic íbar samne ani dito." Subhanallah. Ya Musa, manúic íbar ki amol accíl, amol nane ekkán añáre dahái do. Hozrote Musa alaihissalatu wassalame Allar dorbarottún fusár goríyore hoór, "Ai Allah, manúic íbar ki amol, e amol nane ekkán añáre batalai do." Tohón Hozrote Musa alaihissalatu wassalam Allar dorbaror modde hotá hoiyóre Allar bonda íbare tosolli der, buz der, "Ó bonda, Allah hoiyé de, Allar asman foijjonto dibolla manúic íbar angulor icárare razi óiye de ki Allah hoit faro né? Íbar duwa ma, uggúa buri ar uggúa bura, duwa manúic góror modde asé, manúic íba ma de babar hédmot emon bábe goijjé, ma de baba zoban diyóre e fut íballá honódin boddua bái no goré, 24 gónta nek duar dara ma de babar huñth ziyán asé, e dunú huñthoré biza raké, subhanallah. Cúddur ma, cúddur baf edde cúddur mar hédmot gorónor wasítai Allah taala cúdu meg no, cúdu miula no, asman foijjonto manúic íbar icáraye solaibólla zodi toiyar ói giyé de, ó musolman, ó musolman, zibar ma góror bútore asé, baba góror bútore asé, one onor mar matarottún hát no diyóre, babar matarottún hát bad diyóre, mare zoçai dóron sára, babare bukor maze bazai lon sára, ziba cóbe borat hoiyóre ratiya háçaiyó, hái Kúdar kosom gorí hoóir, onor ma de babare age razi no goró de yíanolla Allah taala onor cóbe borator ratiya foijjonto onor gunáre maf no goré. Ó duniyar musolman, ma baba eto boro sompot, ma razi, baba razi, Allah pak Robbul Alamin manúic íballa razi ói giyé, subhanallah. Ó fucá ola, zibar hañsé taka fucár honó homti nai, komotar honó homti nai, cúndorzor honó homti nai. Insán zatin ek ek bicóy loiyóre emon tonozzulit fori giyói, kiyó ma babare hoctó der, kiyó bibire hoctó der, kiyó maiyafuain zamaire hoctó der, kiyó somazor netare no maner, somazor zimmadare no maner, kiyó ulamaye keram ókkolore kodor no gorer, kiyó mosjid dei no farer, moktob dei no farer, kiyó nurani hána dei no farer, efzo hána dei no farer. Ek ekzon ek ek mocgulor modde, gunáyor modde camil. Ere bútore ekkán zin zatire mirudondo suza óiyore tiyai no dibo, honó kamiyabir rasta dahái no dibo. Ze mohallar bútore, ze somazor bútore bura buri duizonor sokor faní zoraibo, ekzon naformanor usilai, ekzon naformanor harone Allah taala fura somazore fongo banai rakibo, nauzubillah. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, añí gunagar bonda onorar samne, añí Allar dorbaror modde goto háliya zodi sokor faní félai félai hoileyó, tarforeyó aijja abar touba gorídde onorar dorbare. Añár hayat zetodin asé, hetodin añár maa edde babare añí honodin naformani nogoijjum. Ó duniyar musolman, maa edde babare naformani gorí, maa babare hosto diyóre añí zodi boyani bonni de óile boyani inor hono dam nai. 1 gonta, 2 gonta, fottí ek din rattiriya ek zagai 2 gonta, arek zagai 2 gonta, ebabe 4 gonta, 5 gonta foijjonto awaz di di Allah kiyamotor kothin hácoror moidanor modde ei zibonor dawot unore fara hanir buska baniyóre añár mukottún maribo zodi añár maa añár loi naraz, añár baf zodi añár loi naraz óile hotólla. Ó Hákimfarar musolman ól, onorar dorbarot añí Allar dorbarot esposto babe touba goijjí yó gorír, añár hayate zindigir modde añí añár maa edde babar monor modde honodin zani funi hosto nodiyum. Ó musolman, onor fura ek somaz manúic, ek musolli, musolli bora, nomaz bora, mosjid bora manúic, idún maincór bútore zodi ek bonda zodi emon asé, ze maa ibar loiyóre naraz, baba ibar loiyóre naraz, Allar nobi hadisor modde formar, "Ridar Rabbi fi ridal walidi, wa sakhatur Rabbi fi sakhatil walidain." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, maa baf dunuzon kúci ódde óile Allar kúci, one yián fosondo goró, biccác goró. Allah zodi, Allar manúic zodi maa baf dunuzonore naraz goijjé de óile, maa baf dunuzon fuain dólla naraz ódde óile, Allar nobir sóhi hadis onuzai Allah yó manúic ibálla naraz ói zaibo, nauzubillah. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, goto háliya rat bor awaz diye, kiyó sokor faní gora gora, kiyó sokor faní nizor zain foijjonto, dari mubarok foijjonto bizai diye, mere muhtarom dustó buzurgó. Añár mosjidor modde emon Allar ek bonda awaz di uiththé, maar nam zeéñtte dóijje, babar nam zeéñtte munazator modde hoó, "Ai Allah, maare zebabe lalon falon gora forer, babare zebabe lalon falon gora forer, ebabe lalon falon gorí no fari. Kiyór maa edde baba koborstanor bútottu takai asé. Ai Allah, maa asé de íba górot zaiyóre maare maa hoibo, baba asé de íba babare zai, babar bukor modde zorai dóri, "Babare maf gorí do, maare maf gorí do," hoibo. Ar zibar hañsé maa nai, baba nai, ai Allah, koboror bútore maáttu keéngorí maf saibo, babattu keéngorí maf saibo. Eén hoiyóre zeéñtte, "Rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Rabbirhamhuma kama rabbayani sagira." Maa nai de íba, baba nai de íba zodi ei duwa beci beci foredde hoddúr, Allah taala ei duwar borkote maa babar naformanire maf gorí fare. Ó duniyar musolman ól, goto háliya ratiya ecaror namazor fore boyan céc goronor fore mosjidor bútore musolliyane keram ókkol loi zeéñtte munazat dóijje, maa nai, baba nai de íba, "Rabbirhamhuma kama rabbayani sagira" hoibolla zeéñtte awaz di, ek Allar bonda mosjidor ek kunattún emon babe awaz diya cúru goijjé, ekebare munazat céc foijjonto mone hoó íbattún pitibir zominor modde ar kiyó nai, íbattún ar somfot nai, sobsaite boro somfot duniyar zominottún hárai félaiye. Eén hoi hoiyóre emon kanna cúru goijjé, céc prante manúic íbare duizone dui hátottún dóri dóriyoré góror bútore foóñsai diya goijjé. Ó duniyar musolman ól, añí foroborti risarc goillám, ai Allah, maar nam dóronor fore fore manúic íbar mukottún eto boro awaz kene baire? Ai Allah, añár bútore buzonot aiccé de maa hoto boro somfot, manúic íbattún buzonot aiccé baba hoto boro somfot, Allar bonda íbattún buzonot aiccé. Asole maa edde baba duniyar zominor modde eto boro somfot, duniyar zominor modde sob kissur kina fa za. Ei bazarot na hoi Kutufalong bazarot, na hoi Koksu Bazar, na hoi Chittagong, na hoi Dhaka, na hoi bicco bazar, ze hono zagar modde one fottí ekkán jinisor kina fa, hono zagar modde kina no fa de en hono manúic nai, en hono jinis nai. Manúicor holiza foijjonto, manúicor kinni foijjonto kina fa za, rokto foijjonto kina fa za. Kintu duniyar zominor modde en hono zaga nai, ze zagar modde onor maa mara giyé de óile maa kina faibo, baba mara giyé de óile baba kina faibo, en hono duniyar hono zominor hono están nai. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zar hañsé maa nai, baba nai, e maa edde babar name zodi one sodkaye jariya, mosjid madrasa bañdibar bebosta gorí don, nurani yetimhana, moktob, efzahana bañdibar bebosta gorí don, zomin kini don, gas bac diyóre mosjid madrasar uore sohozogita goron. Yetim ókkol, zara yetim asé, fucá nai, kissú nai, erimma satro ókkol, cúço cúço bacca ókkolor kúrakir bebosta goron. Iín óilde maa baballai sodkaye jariyar bebosta. Allah hoito e amolor usilai Allah taala onor maa baballoi one naformani goijjon dun Allah taala maf gorí dit fare, alhamdulillah. Cóbe borator moto eto dami rat hótom ói giyói. Tarfore zodi maa edde babare razi gorí no faro musolman, onottú mone gora foribo, onor dua cóbe borator ratiya yó kobul no. Tarfore Allah hoór, يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Ó duniyar musolman, boro boro rait beggún hótom ói giyói, cúkkurbar aite deri, cúkkurbar uggúa hótom ói giyói. Ai Allah, tarfore onor dorbar kúla hoór, Allah hoór de, ai, ai, ó bonda, ze hono nomazor fore ba ze hono tahajjudor nomazor fore, ze hono nofol nomazor fore hát uthaibi bonda, eka eka zominor modde aire hoibi, أي إله العالمين أي بے نیاز، أي إله العالمين أي بے نیاز، دین دنیا میں ہماری کارساز۔ الٰہی غرقِ دریائے گناہ ہم، تمہیں دانی و خود ہستی گواہ ہم۔ گناہِ بے عدد را بار بستم، ہزارہ بار توبہ شکستم۔ Ai Allah, fozoror nomazor fore somosto guná beggún maf goraiyóre, imani zanda, imani potaka, imani bouta loiyóre mosidottún bair óilam. Erfore duanot zonor songe songe giboti gunar maze camil ói giyói. Ai Allah, erfore bazarot zaibar modde zenar gunar maze, sokor zena, hátor zenar modde camil ói giyói Allah. Ai Allah, onor nobi hadisor modde hoiye, يمسي كافرا ويصبح مؤمنا، ويصبح كافرا ويمسي مؤمنا. En ekkán zomana aiyóre foribo, ze somoi azinna manúic ól beggún imandar óiyore góror maze gúm giyé, abar sokal bela neille mottor manúic íba beiman óiye, azinna abar beiman óiyore górot goille, nauzubillah. En somoi aiyóre foóñsi giyói, ó duniyar musolman, erfore zodi guná camil ó, barbar gunar maze camil ó, touba goronor fore abar gunar maze camil ó, guná sairó dhattún gunar maze beraiya. Allah hoór de, يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Allaye rohomot cobdo bebohar goríyore hoór, ó duniyar musolman, hadisor modde asé, 100tán rohomotottún cúdu ekkán rohomot diyóre duniyar mumin muminat, duniyar musolman, kafer, yuhudi, nasrani, kiristan, duniyar zedún Allah taala mokhlukat ókkol foida goijjé, somosto mokhlukat ókkol beggúnore Allah taala ekzonore arekzonollai ador felai diye. Zamaiye bouwore ador gore, bouwe zamaire ador gore, fuainne maa bafore, maa bafe fuaindore, ar endilla goruye sóore, sóoye gorure mare, zongolor maze zedún zanuar ókkol asé, ekzone arekzonore muhabbot goredde, sara duniyar mokhlukat ókkol beggún ekzone arekzonore muhabbot goredde, in beggún 100tán rohomotottún ekkán rohomotor usilai. Ar 99an zodi rohomot Allar dorbarot zodi táke de óile, hadis onuzai, Allar hátor modde zodi 99an zodi rohomot táke de óile, Allaye zodi en hoiyóre awaz diye de óile, يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Ó bonda, Allaye muhabbotor nozore saiyóre hoór, ó añár bonda ól, tuáñra zodi hono manúic zodi nizere nize zodi nofsor uore zulum gorí félaiye de óile, guná gorí félaiye de óile, ó bonda, guná gorónor maze bicí gorí félaiyo, esraf gorí félaiyo, bicí guná gorí félaiyo, لا تقنطوا من رحمة الله. Añí Allar hañsé 100tánottún ekkán zodi bad zar de óile, 99an foijjonto rohomot añí Allar dorbarot asé. Maa baba duniyar zominor modde ziyán dóilla naraz óileyo, cúdu ekkán rohomotore sara pitibir somosto mokhlukat ókkol beggúnore bák gorí diye de, samainno rohomotor sóa faiye de, samainno rohomotor borkot faiye de. E rohomotor borkote zodi maye fute zendilla hosúri goríbo gorok, maye maf gorí de de óile, babar samne fua zendilla hosúr bon hók na keno, baba zodi maf gorí diye de óile, ar zibar hañsé 99an foijjonto rohomot asé Allar dorbarot, hone nica goríleyo, hone mare hosthó dileyo, babare hosthó dileyo, hone zena goríleyo, hone fuain ókkolore hosthó dileyo, somazor maincóre hosthó hoctho dileyo, Allar dorbarot zodi sekendor bútore ei jinis ínottún firi ai faron de óile, añí Allah, añí nicá háiyar, nicá no háiyum, añí yaba háiyar, yaba no háiyum, añí yaba bebca goittam, ar yaba bebca no goijjum, añí gaza hái, gaza bebca goijjí, ar gaza no háiyum, gaza bebca no goijjum. Añí Allah, añár egana gucthí ókkolore, añí protibeci dandak bandak manúic ókkolore hoctho di, ar no diyum. Somazor manúic ókkolore añí háraf nozore saitam, ar no saiyum. Añí cirik guná goijjílam, cirik guná no goijjum. Dilor mazé kuná háinna rakkílam, fes rakkílam, fes ar no rakíyum, beggún foriskar ói giyói. Añí Allah, añí somosto zenar guná óite loiyóre zoto dhoilla guná asé, somosto guná beggúnottún foriskar óiyore onor dorbarot aziya ratiya zuhuror nomazor fore, asoror nomazor fore, mogoribor nomazor fore, ecaror nomazor fore rat 10thai onor dorbarot hát uthai, añí Allah, añáre ekka maf gorí do. Allah hoódde, "إن الله يغفر الذنوب جميعا." Allah hoódde, "Ó banda, añí cúdu ekkán guná maf goijjum, eddur takot loiyóre así de no." Banda zodi guná goitté goitté zodi asman óite zomin foijjonto zodi manúic íbar zodi gunár harone zodi andár boni giyé de óile, "لا تقنطوا من رحمة الله." Añí Allaye tor rohomotor nozore saiyóre maf gorí diyum de yíanor mazé tui acá hárai no felais. Subhanallah. Zeto boro gunágar hók na keno, somazor mazé íbar dhíke gunágar banda ar keu nai. Allah hoódde banda 99 zon kotol gorí aró ekzon furai di 100 goijjé, íbare zodi añí maf gorí dit fari de óile, ar tui hoto boro guná goijjós, manúic hozon hottá goijjós, hozon kotol goijjós, ar ki hoóde koborstanor mazé maiyafua morotfua dafon de de, íbar hoor niyalai niyalai, hoboror mazé manúicoré lenda funa rakí, hoor ínor bebca gorí gorí solito de, íbare foijjonto zodi añí maf gorí di fari de óile, toré kiyólla maf goitté añáttu hoctho lagité, subhanallah. Allah maf gorí de náki no de ze? Allah beci maf goré banda ókkole. Kiyá ziba 99 yán rohomotor malik. 100 tánottún ekkán diyóre 99 yán Allar zate pake, zate kudurotor hátor modde rakí diyóre, Allah bandare zodi hoó, "لا تقنطوا من رحمة الله", tar bandattú noirac óibar ar ki asé? Kissú nai. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, cóbe borator moto rait céc ói giyói. Ó banda, onottú ekkán boro korzo accíl, ze korzor harone onor gá bari ói giyói, onor córil bari ói giyói, gunar harone onor somazor modde onottún solafira goron nan hoctho ói giyói. Ó musolmanor maiyafua morotfua, "لا تقنطوا من رحمة الله" ore, one ekkán biccac rakíyore, asta rakíyore, Allar dorbaror mikká mutuwajja óiba. Allah pak Robbul Alamin onore ze somosto point ókkol dahái diyé, boro boro rat, boro boro dami dami jinis, maa de baba diyé góror modde, cúdu maa de babar zodi hédmot gorí duniyar zominottún sunam loiyóre zai faron de óile, Allah pak Robbul Alamin one mone goríban onor gunare Allah maf gorí diyé, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, taile añár guná maf óiye né náki no? Yían añí keéne buziyum? Cóbe borator ratiyattún añí Allaye añáre maharum goijjé né náki añáre cámil goijjé guná maf gorónor modde? Yíanor mazé zodi añáttun buzito mone hoó de óile, zuan ól, azi óite loiyóre surgirar nise, thoknor nise longi fora, fen finda bondo goró, ar no hoó duniyar zominor modde one bosobas goitto laiggó. Hadis onuzai one uggwá jahannamottún gúri aiba de manúic, nauzubillah. Duniyar zominor modde emon boro boro ofisar ól asé, emon boro boro daktor ókkol, injiniyar ókkol duniyar zominor modde asé, zarar mikká saile eto cúndor, fucá ola benkor menejar, cehera cúndor, tar matá óite loiyóre theng foijjonto cúndor. Kintu Allar banda ofisar óileyo, eto boro menejar óileyo, kintu Allar dhor kolobot asé de yíanolla, íbaye fen silai de surgirar uore fen silai, duniyar zominor modde menejari gorér né náki no goré? Ó duniyar musolman ól, íba menejar ónor foriyó, íba daktor ónor foriyó, íba injiniyar ónor foriyó, íba ofisar ónor foriyó, surgirar uore zodi fen findiyóre, longire surgirar nise laimto no de, fenore laimto no de de óile, añí de one sadaron manúic óiyore kiyólla surgirar nise longi findiyóre? Allar nobir hadisor modde ze jahannomi ókkolor hotá tozkara goijjé, "ما أسفل من الكعبين من الإزار ففي النار." Buhári ar Muslim Córifor hadis onuzai, hono manúic zodi thoknor nise longi findiyóre beraye, ar fen findiyóre beradde óile, manúic ín jahannamor mazé nizor thíkana banai liye, nauzubillah. Ó cóbe borat falan goijjé de musolmanor morotfuain ól, onor guná yián maf goríbolla, maf goijjé né náki no goré, onottún buzíbar ekkán foddoti óilde, zuan óiye de óile, onor morotfuain óiye de óile, morotfuaindor thoknor nise one fen no findíba, longi no findíba. One mone goríban, Allah taala Cóbe Borator ratiya onor gunáre maf goijjé, alhamdulillah. Ar ma de babare zodi hoctó no de de óile, mone goríba, ma zodi tuáñlla ere cúndor muhabbotor sáñte mate de óile, baba zodi muhabbotor sáñte mate de óile, ó bonda, tui mone goríba, Allah taala tuáñr gunáre Cóbe Borator ratiya maf gorí diye, alhamdulillah. Age bóinor hóbor no lo, báiyor hóbor no lo. Ehón zodi bóinorttún keén asó, mobailor maiddom diyóre fusár goríbar suzuk ó, báiyorttún keén asó, mobail diyóre fusár goríbar suzuk ó, egana gucthí ókkolor lói dahá sákki goríbar suzuk ó de óile, one mone goríba, Allah taala onor Cóbe Borator ratiya onor gunáre maf gorí diye, alhamdulillah. Ó nicá háiye manúic ól, aziya zodi one zodi nicá hánattún zodi basi táki faro de óile, gaza hánattún, yaba hánattún zodi one basi táki faijjó de óile bonda, one mone goríba, Allah taala Cóbe Borator ratiya onor gunáre maf goijjé, alhamdulillah. Mon cai zindigi sola zodi one bad di faijjón de óile, azan donor fore fore mosjidor mikká aiccó, mone hoódde duanot zaibolla, bazarot zaibolla, yián bad diyóre zodi one nomazolla zodi azan fúnonor fore mon cai zindigi no, Rob cai zindigi gorí mosjidor mikká ai faijjó de óile, one mone goríban, Allah taala Cóbe Borator ratiya onor gunáre maf goijjé, alhamdulillah. Ar bad baki, tarforeyo zodi onottún e zatiyo guná inor mazé zodi onottún barbar kodom zar, zenar gunar mazé, hátor zena, sokor zena, hé, yaba bebsa, yaba hon, yaba bebsa goron, yaba áñçai don, endilla dhoóñr dhoóñr gunar hazor mazé barbar onottún kodom forer, nazaiz torika loi kodom forer, egana gucthí ókkolor loi hóbor loibar suzuk noór, barbar zodi onottún guná in ehóno táker, maare ehóno razi gorí no faro, babare ehóno razi gorí no faro, tarfore hoódde, "لا تقنطوا من رحمة الله." Ó bonda, añí Allar rohomot ofuronto bandar, e bandarottún tui, e rohomotor eto boro thalottún tui añí Allar uore noiras no. Allah taala arek zagar modde formar, "والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله." Ó duniyar musolman ól, ó maiyafuain ól, zamar naformani gorí gunar mazé camil ói giyói. Ó morotfuain ól, bina duce maiyafuaindóre zulum goríyore gunar mazé camil ói giyói. Maa baf dunozonoré hoctó diyóre gunar mazé camil ói giyói. Zoto dhoilla gunar mazé camil ók na keno, ó banda, ذكروا الله, añí Allar yad gorí goró, añí Allar hañsé ekdin tuáñttún firiya foribó. Kiyamotor moidanor modde beggúnor muntu tuñí bondar namo zikir gora zaibo. Añí Allar dorbarottún goli zaibar honó suzuk nai. Duniyar zominor modde zodi fulic, BDR, armi, ref ókkole zodi gereftar gore de óile, ek dhákottún ek dhákottún suri zaibar, ze honó lain diyóre goli zaibar bebosta táke duniyar musolman. Ar kiyamotor math yián emon kiyamotor math óibo, zeçé honó fucár bol no solibo, dhuáñr bol no solibo, honó kiyór awaz dara honó kiyóre honó kiyé sári no dibo. Zarra zarra hísab lonor fore, onor hísabe zodi onore jonnotot loi za, jonnotot zaiba, onor hísabor amolnamai zodi onore jahannamor rasta dahá, jahannamor rasta za foribo. E duniyanor yad goró, añí Allar samne ekdin tuñí bondattún tiyai táka foribo, hísab diya foribo de yiánor ekká yad goró. Añí Allah tor zindigir somosto gunáre maf gorí diyum, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, pitibir zominor modde en kissú wakiya ókkol añí onor samne boyan goijjé. Allama Mufti Toki Usmani sáheb damat barakatuhumul aliya ek zagar modde, Afrikar jongolor modde sofor gorí aiccé modde, ar draibar ziba asé, iba sóo zeéñtte lamba gobir zongolor modde sofor gorer, lamba soforor modde zeéñtte fesraf goríbolla, ar endilla fahana goríbolla, nomazi ókkololla nomaz foribólla zeéñtte thaim milai der, gari zeéñtte thaim milai diye nomaz foriye nomaz forit fariba, nasta goriye nasta gorit fariba, 10 minit, 20 minit biroti, en zeéñtte awaz diye, Allar bonda Mufti Toki Usmani sáheb damat barakatuhumul aliyare ek Allar bonda hátot dóriyore zongolor bútore golai mere, muhtaram dustó buzurgo, zongolor bútore loi zaiyore en cúndor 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 duwa gas dahé. Gas duwa dahánor fore Allama Toki Usmani sáheb damot borkatuhumul aliyare formar, "Ó mufti sáheb, e duwa gas dekí de cúndor lager, iín ki gas hoit faro né?" Ek gasor mazé zodi hono manúicor hát baijjé de óile, manúic íba duniyar zominottún muhurtor bútore mara zaibo. Subhanallah. En gas Allah taala en takot di raikké, en bic diye, hát bazonor songe songe duniyar zominottún manúic íba duniyar zominottún mara zaibo. Kintu Allah hoto boro Rohman, hoto boro rohomotor nozore só só. Iyór mazé bic, zibar mazé hát bazile manúic mara zade gas asé, iyótor dhákottún areggúa gas fuçai diye, zibar mazé abar lorasora goitte goitte zodi abar onor gar honor dhákottu baijjé de óile songe songe bic ziyán asé yían haçi zaibo. Subhanallah. Ó duniyar musolman ól, Allama Toki Usmani sáheb damot borkatuhumul aliya sinta gorí deké de, Allah, Allah eto boro kader kudurot, Allah zalem no. Ó duniyar musolman, Allah manúicore zulum no gore. Allah gas foida goijjé ze hono hekmot, mori zagói de gas foida goijjé, ar ziyata óde gas foida goijjé, mori zagói de kintu basé de manúic. Yíano Allah taala duniyar zominor modde dahái. E gasor modde zodi hono manúic ratiye dar golla aiccé otóba ze hono somoi ratiye aiccé, dinot aiccé, manúic íba zodi no zani zodi hát baijjé de óile, manúic íba moribar somoi zeéñtte dóro foraibo. Ar uggúa face gas asé de íba zodi théng bazer de óile, gaa bazer de óile, songe songe manúic íbar bic haçi zaiboi. Allama Toki Usmani sáheb pitibir manúic ókkolore mesej der, SMS der, ó duniyar musolman, Allar duwa gas asé, kudurotor duwa gas asé. Uggúa gasor nam óilde guná, ar uggúa gasor nam óilde touba. Hono manúic zodi e gunar namok gas íbat zodi baziyóre zodi guná gorí félai de óile, Allah hoó de, "Ó banda, añár dorbaror modde toubar gas asé de, íba dóriyóre ekka hát uçáibi." Allah pak Robbul Alamin tui goijjós de zindigir somosto gunáre maf gorí dibo. Alhamdulillah. Allah hoó de, "وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين." Ó duniyar musolman, guná maf saá de, guná maf goré de, ín loiyóre tuáñra musabaka goró, tuáñra protizogita goró. Ze jinis loiyóre guná maf goré, ze jinisor harone Allah guná maf goré, yían loiyóre tuáñra musabaka goró, protizogita do. En jonnotor bebosta rakí, en jonnotor bebosta rakí, وجنة عرضها السماوات والأرض, ze jonnotor fataijja duniyar zominor modde za kessú añára dekír na dekír, duniyar ek pranto óite loiyóre arek dhákottún zeddúr lamba, jonnotor bóle fataijja yáttun aró beci lamba. Subhanallah. Eddúr lamba. Allah taala jonnotor modde aññí dónore zagar bebosta goríbo. Endilla jonnotor lai tuáñra toiyari lo, ei jonnot faibolla buli tuáñra magfirotor mikká duñra-duri goró. Allaye dahái der, iín zodi muttoki ókkolólla jonnot iín raikké de óile, muttoki hára hoó? الذين ينفقون في السراء والضراء. Ó banda, one háito faileyó, no faileyó, 20 tiya faileyó, 10 tiya faileyó, 5 tiya faileyó, Allar rastar modde zodi hámica zodi sódka gorónor rasta one dóri táki faijjó de óile, onottú tákileyó, no tákileyó, tuáñgor óileyó, gorib óileyó, Allah pak Robbul Alamin onoreyó muttoki ókkolor listir mazé tuliyóre e jonnotor malik banai dibo, alhamdulillah. والكاظمين الغيظ. Hono manúicottún guccá aiccé, ibáre mari félaiyum, hái félaiyum, loi félaiyum. Guccá aiyóre zodi, guccagan zodi sabaiyóre zodi feçor bútore gólai di faijjó de óile, ó banda, guccá yián zahér goríyore fitnar mikká no tano de óile, guccá yián feçor bútore hái félai faijjó de óile, zamaiye bouwor befare guccá óiye, bouwe zamair befare guccá óiye, guccá yiánore Allar ikká saiyóre feçor bútore sabai hái félai faijjó de óile, guccá yián zodi zahér no goré de óile, guccá yián diyóre fitna no sóra de óile, Allah hoó de, ó banda, tor nam ó muttoki, subhanallah. والعافين عن الناس. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, manúic ókkolore kóma gorí don. Ar manúice zodi maf saá de óile maf gorí don. One zodi duc goijjón de óile íbar hañsé zaiyóre, aññí tuáñre hoctho di, tuñí honó beta faiyó né? Ó bái, añáre ekka maf gorí do. Allar nobir moto huluk azim, Allar nobi zendilla Huluk azim, boro akhlak wala maijjé de íbare, maijjé de yíanolla duk faiyó né ki yían hoónor foriyó, Allar bondar hañsé zaiyóre, bonda íbar mon cánti óiye de endilla hádiyar bebosta goittó, subhanallah. Endilla manúicoré maf gorí don, manúice añáttu maf saá de óile otóba aññí manúicoré hoctho di de óile, manúicottún zodi aññí maf saiyóre zodi yíanoré tuli loi félai faijjí de óile, Hozrote Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhur moto Allar ek sáhaba, nobir ek sáhaba Hozrote Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhur cónge zogora ónor fore Hozrote Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu formar, tui ekkán zodi añáre, aññí toré zendilla doro gorí hotá hoói, endilla gorí zodi añáre ekkán no hoós de óile, aññí tolla nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dorbaror mazé nalic goijjum. Laste Hozrote Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu Allar nobir dorbarot ze uldha bisar di, kiyólla bisar di de? Hoó de aññí íbare ekkán doro gorí hotá hoói, añáre ekkán doro gorí hotá hoóire fúzai félai de hoilé no fúzar, etolla aññí onor dorbarot bisar aiccí, subhanallah. Endilla manúicor dorguzari, manúicor ekkán hoctho diyó yían kibábe uthái loi félaiba? Hañdi faro, rañdi faro, hátot dóri faro, théngot di faro, dóri faro, íbar sokór faní félai tuñí, íbar sokór faní keéngorí musit faro? Ó bái, tuñí añáttu hoctho faiyó, añáre maf gorí do. Noóile kiyamotor maçor din Allah añáttun kuthi kuthi lokkó lokkó neki nosto gorí tuáñre di, tuáñr botigín añáre loi añáttu jahannamot za foribó, nauzubillah. En hoó duniyar manúicottú maf soón, hoctho di dibattún kóma soón, ei ubbác zodi one duniyar zominot gorí faijjó, Allah hoó de tuáñr nam muttaki, tuáñr lairi ofuronto niyamot jonnotor bebosta goijjé, alhamdulillah. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, ek nambor, guná goijjé, yián ekkán boro korzo óigiyoi añárattún. Manúicottú korzo tákile manúicottú áñçani no aiyé, gúm no aiyé, bát háni no aiyé, findani no aiyé, luwani no aiyé, kúci nái. Korzo zetukkún foijjonto fúzit no fare. Yá yó añára guná gorír ekkán korzor mukót fori giyói. E korzo yián añára ehóno foijjonto sári no fari, cóbe borat, cóbe kodor, dami dami rait, dami dami din, wokto, thaim beggún hótom ói giyói. Tarfore yó hoó de Allah, "لا تقنطوا من رحمة الله." Añár asmani doroza 24 gónta kúla. Tui cúdu hát uథábi, aññí Allah tor hátor mikká sai, tor kolobor mikká sai, tui ki añáre deháibolla gorór, náki biínna óite ar no goríbi en hoiyóre gorór, yián saiyóre aññí tor gunáre maf gorí dim, alhamdulillah. Ei hísafe Allar dorbaror modde korzottún mukto óibolla añára maf sai faijjum né de, incállah? Ar maf saidde Allaré razi gorí hoçé zaibolla? Jonnotot zaibolla. Ei jonnotot zonor hokkán rasta dehá diye Kurane Kerimor modde. Ek nombor, niyomito onottú zeddúr takot asé, cómoi asé, 5 tiya, 10 tiya, 1 tiya, 2 tiya, ziín sole de tiya asé, Allar rastar modde dheili sodka gorat tákon, farim né incállah? 1 tiya, 2 tiya sodka goitte ki tuañgor ówa foribó? Foicá ola ówa foribó? Na, gorib manúic Allar rastar modde 1 tiya, 2 tiya, 5 tiya sodka gorit fare. Ek nombor, ei jonnotot zaibolla mone hoódde óile maf saiyóre, Allar dorbaror modde guná maf goríyore, Allah ze jonnotor niyamot raikké yíanot zaito mone hoódde óile, añárattú ek nombor amol beci beci sodka gorat táka foribó. Za fari ta. Dui nombor, guccá aiccé de óile honó kiyór befare, somazor ze honó kiyó, góror bútore ze honó kiyólla, guccá yíanoré galottú zahér no gorí, feçor bútore gólai gili félaiba, faní banai félaiba. Allah hoódde, tuáñre yó aññí endilla jonnotor malik banai diyí, alhamdulillah. Tin nombor, maincóre maf gorí don, maf soón maincóttun. E ubbác zodi onor bútore gorí faijjó, Allaye onore muttokir listit gorí Allah taala onore yó jonnotor mustahik banaibo, alhamdulillah. Allah pitibir somosto mumin muminat ókkolore, maiyafua morotfuain beggúnore, e duiyán tinnán hotá ziín hoiyí, korzo ola añára, korzottún mukto óibolla Allar hañsé maf saá foribó, maf saibólla cúdu cóbe borat, cóbe kodor no, hámica rait kúla asé. Yián buzíyore hámica Allar dorbaror mazé ehélasor niyote touba gorí, ze jonnotot zaibolla sar, jonnotot zaibolla ze duiyán tinnán amol dehái di, iín goríyore duniyar zominottú bidai loibolla Allah añára beggúnore toufik nosib formok, amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله. Ar muamalat, muacarat accíl, iín beggúnore diyore hótom ói, tarfore góror mazé ekká cántir sáñte boi. Bout din matár mazé hozzo accíl, etodin fúzit no fari, folanar 10 kezi soil faito, 20 kezi soil faito, aijja añáttu soil faiyóre soil fúzi félai. Tóile matá fatol óiye, erfore cántir sáñte góror mazé ekটু cómoi hára. Allar diya niyamot góror bútore gólonor cónge cónge manúicor korzo zuún asé, iín fúzi félai faille manúic íbar dil fatol ó. Honókiyóttu hádiya fai 1 lokko 50 házar, 10 házar. Honókiyó zodi 10 házar, 20 házar tiya fadde óile, iín zodi di félai faijje de óile, gagan fatol táke. Yá yó insán zati Allah pak Robbul Alamin sricti gorónor for óite loi feresta ókkol beggúne buzít faijjé de Allah zeéñtte Hozrote Adom alaihissalatu wassalamore foida goríbo hoiyóre feresta ókkolore ekká fúnai. Allah honó mocuwara loi don, Allattú mocuwarar proyozon nái. Allah mocuwarar sokole duniyar manúic ókkolore mocuwarar ekkán nezam cíkka diyé. Abar mocuwara dui kisím. Uggúa mocuwara fúnai don, ar uggúa mocuwara óilde beggúnottú ekkán, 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 ekkán hotá tulí loiyóre ekkán cíddanto don. Añára insane zibá mocuwara gorí, ibá óilde beggúnor mukóttu ki bairor, yían loiyóre cíddanto dibolla. Allaró mocuwara zibá asé, ibá beggúnor mukóttu ki bairor, yían loiyóre cíddanto dibolla noó. Mukóttu ki bairor, yían loiyóre cíkka dibolla. Buzáin no fari Allah? Añárar mocuwara óilde hane ki hoór, mazi sábe beggún dhakiyóre mocuwara goijjé, imam sáb, hótib ól, tobligi mocuwara prai fottík din sole. Tóile sairó dhakóttu mocuwara diyóre fáisala de ekkán. Kintu Allar mocuwara óilde mukóttu ki bairor sai feresta ókkolore yían loiyóre cíkka don. Añárar mocuwarar mazé mocuwara loi cíddanto don, ar Allar mocuwara óilde cíkka don. Zendilla niki Allah pak Robbul Alamin Hozrote Adom alaihissalatu wassalamore banaibar age Allah ki hoiyé de? وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Allah zeéñtte hoiyé feresta ókkolore, ó ferestar gucthí ól, ferestar dol ól, ferestar jomaat ól, añí Allaye niyot goijjí de duniyar zominor modde Adom namok uggúa manúic banaibolla, hólifa banaibolla, zibar nam Adom. Añí duniyar zominor mazé uggúa manúic zatiyo neta banaibolla, hólifa banaibolla sair. Tohón feresta ókkole hoiyé, قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Tohón feresta ókkole hoiyé de, Allah, manúic banaiba de? Feresta ókkol eto giyani, eto brainy. Allah ítarare eto elóm diyé, eto giyan diyé, tarár giyanor modde, elemor modde guná camil nái. Feresta ókkolottu ki no? Guná no. Feresta ókkolottu guná no. لا يأكل ولا يشرب. Feresta ókkolor hána fina nái. ولا ينكح, feresta ókkolor biya cádi nái. Allaye zare ze torikalla ziyánolla thík goijjé, fottík feresta yíanor mazé thík ekmot. Hozrot Israfil alaihissalatu wassalam. Ek ek feresta ókkolore ek ek zagar modde Allah niyok goijjé, thík goijjé, cíngat futkar dibolla, cíba thík gorí raikké. Fura duniyai bóle asman ziyán añára dekír, asman yían bóle endilla guaiya ekebare endilla bazaiya faní. Fura duniyar zominor modde sobsaite maçittún aró faní beci. Maçittún aró faní beci duniyar zominot. Duniyar zominor sotur dhahottún abar faní asé. Faní inor dakka zodi asmanot lage de óile, asmanor modde zorob faibo, thoçob faibo. Eto cókti faníre Allah diyé. Faníye luháye no mane, aguno no mane, bataco no mane. Allah faníre eto boro takot diyé, eto boro kudrot diyé. Otoco duniyar zominor modde añára beggúnottún aró doro hoi de luwáre. Thúni zibá asé íba bari maille báñge, luwá bari maille báñge né hono? Kiyá luwá doro sokto en hoi de. E luwá foijjonto faníye giliyóre fúçor tole golai félai náki no félai? Allah faníre eto takot diyé, eto cókti diyé. Otoco beggúnottún norom faní. E faní, duniyar sairó dhahottú faní, fanír dakka asmanor modde zorob lagiyé bóli. Allaye bóle uggúa feresta toiyar goijjé de, ze ferestar duiyán hát cúde engorí di táikke diya, fura duniyar sairó dhahottún ekebare faní ziín asé ín asmanot no lage fán. Allah taala eto boro feresta toiyar goijjé, ek ferestar dui háte fura duniyare gíri raikké, subhanallah. Feresta ekka ekka sóñço náki boóut sóñço? Eé? Ekka ekka dhoóñr náki boóut dhoóñr? Boóut dhoóñr, só ebar Allah, hoto boro kader kudrot. Uggúa feresta toiyar goijjé de, ek ferestaye dui háte fura duniyare gíri raikké de, Allahu Akbar, subhanallah. Feresta onek giyani, beci giyani, beci elóm ferestattú. Hólifa zeéñtte banaibóu hoiyé duniyar zominot, féresta ókkole buzít faijjé dé duniyar mazé ziín foida goríbou, iín beggúne matir toiyari, matittún sísti ódde ziníc háibou. Ítarar añáre táigiyé dé, zominor mazé honó ziníc zodi Allah foida goijjé dé óile, hámaha zominor toiyari ziníc íbattú feçor bútore gola foribóu. Te ítara zana dé, zominor toiyari ziníc zodi manúic íbar feçot gola dé óile, hámaha ítarar bútore lohó lahán, húnahúni, maramari, fásad foida óibou. Kiyá? Añáráre ziín fáñcor mula, fáñcor moríc, fáñcor torhari aní hábar, zal né náki bezal? Há? Bezal no hoibar né? Fáñc mani bezal no né? Kemikal zuún miksirito gorí añárar córbot hábar, amor jus, lemor jus, iín beggúnor modde kemikal miksirito gorí córbot banar, amor jus banar. Añára e duanottú na, macállah, endilla am 1 kezi kini háite añárattú boóut thiañ lage. Endilla amor jus zodi añára cúdu mattor 30 thiañ, 10 thiañ, 15 thiañ, 12 thiañ di faidde óile, táile añára fuzzíyan dóri noká háitam. Hábai né náki no hábai? Táile fáñcor zatiyo ziníc zuún asé, iín óilde bezal, no hái no fare, háiye fore. Abar maincóttun fáñc diya ziníc zeéñtte manúic ókkol há cúru goijjé, tohón maincóttu dhoilla bodhoilla notún notún biyaram ókkol foida óiye. Arkanor musolmane yar age dhaibitis hodin honódin deikké né? Boóut kiyóttu dhaibitise hái fatala banai félaiye, áñçar mazé hafani sísti gorí félaiye. Íba Bangladec aái baade ene dhaktoré zeéñtte cikissá goijjé, ó ma, tuáñrttú dhaibitis biyaram óiye. Tohón hoit fare de, etodin hoi no fare. Hala jonthis, góre góre hala jonthis ehón soledde. Arkanot accíl né, ocút háite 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 háite, fottó duanottún ocút háite háite, ekebare córil zeéñtte zoli uçí giyói, Bangladec zeéñttu aiccé, dhaktor deháiye, boro boro dhaktor ókkol aiyé, zeéñttu cikissá cúru goijjé, hoóde ki tuáñrttú hala jonthis. Dhoilla bodhoilla biyaram ókkol manúic ókkolor feçor bútore, matá óite loi théng foijjonto dhoilla bodhoilla biyaram ókkol foida ói giyé. Iín ki harone ze ekmatro matir toiyari zinícor modde háraf kissú misrito, iíno abar matittú toiyar ódde. Iín matir nise, matir uore ar kessú no, cúdu matittú toiyar ódde. Dán ziín ór, iín ódde asmanor faní di, dánor gurar mazé zeéñtte fanír fúça foijjé, dán diyóre, dán gas diyóre, dán bair óiye, iín abar suriyóre soil bair óiye, iíntun matir ziníc, matir toiyari ziníc añárar feçor bútore fottí din golai. Feresta ókkole buzí faijjé dé, duniyar zominor mazé tákibo mani, hámaha ítarattún eçe bocóbac goríbo mani, taráttu biyá cádi óibo, taráttu fuzzí aníbo, tarár nosól baribó. Iíne matir toiyari ziníc háibo, matir toiyari ziníc feçor bútore goladde óile, ítarar bútore fitna fasad foida óibo. Ete feresta ókkole ki hoiyé? Ó Allah, نحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Añára beggúne onor zikir askaror modde, onor hamd sona boçai gorar mazé zibon haçair. Añárare one ze ziyánore, ziyánolla zibare ziyór mazé thík goijjó, hás yíanor mazé así. Ai Allah, ziíne duniyar zominor modde fasad foida goríbo, fasad sristi goríbo, maramari dóradóri dibo, húnahúni goríbo, iínore one foida goríbolla soón de né kiyá? Allah hoódde, aññí to tuáñrattú honó mocuwara loiyí de noó. Aññí tuáñrare cíkka dibolla ki bair saidé zoban. إني أعلم ما لا تعلمون. Aññí ziyán zani yían tuáñra nozano. Aññí foida goijjí, bas, tuáñrattú hoó foittó de, alhamdulillah, macállah. Allah ekkán ziníc foida goríbo hoiyé, Allar hílkiyotor modde honó dóronor bezal nái. Allar hílkiyotor modde Allah zedún duniyar mokhlukat ókkol sristi goijjé, Allah ki bála goijjé náki háraf goijjé? Bála goijjé. فعل الحكيم لا يخلو عن الحكمة. Allah zodi honó ham goijjé de óile, yíanor mazé ekkántu na ekkántu hékmot asé. Boóut manúic ókkol, añárar, onorar elakar manúic hotát gorí biyaram ói giyé. Maincé hoódde íba eén toboligi, eén imam, eén hotib, waez, íbar nán añára ar nodekír, dinor hédmot gorédde, toboligor ham gorédde, somazor modde eén mazi, zibár nam beggúne muké muké goijjé, honódin maincóre hoctho nóde, honódin maincóttu thiañ nóhá, bála, eçé honó dóronor bezal nái, eén maincóttu ettór ocúk kene óigil goi diya? Íba to ettór biyaramor layek noó ya. Asóle íba ettór biyaramor mustahik no, ettór biyaram kene Allaye dilo? Eéno zodi hoódde óile, yíanor duara manúic íbattú guná óibo. Allaye biyaram diyé de óileyo, aramiyot diyé de óileyo, Allah musibot diyé de óileyo, cánti diyé de óileyo, ocánti diyé de óileyo, yíanor mazé ekkán hékmot asé né náki nái ze? Ekkán hékmot asé. E hékmot yián mani loiyóre eçe sual foida no gorón, yián óilde Allar nek mokhlukat ókkolor alamot. Allar honó has mosibot dahá zar, aramiyot dahá zar, ferecani dahá zar, góror fuain biyaraimma dahá zar. Yiánor mazé honó ekkán cérbar no gorí, Allar fokkóttu amantu billah, Allah ziyán hoiyé yiánoré añí iman ainlám, biccác goillám, alhamdulillah. En hoiyóre sári zon óile nekkariyotor alamot. Tóile duniyar zominor modde Allah pak Robbul Alamin hususan feresta ókkolor sáte mocuwara goijjé. Allah taala ei mocuwara diyóre Allattún honó ekkán siddánto don moksód noó. Allar moksód óilde feresta ókkolore ekkán taalim don, cíkka don. Keéngorí cíkka diyé? Ek bornona onuzai Hozorot Adom alaihissalatu wassalamore Allah taala somosto jinisor nam cíkka diyé, Kurane Kerimot hoiyé, و هل عالم ای بی نیاز، دین دنیا میں ہماری کارساز۔ جس گھڑی نکلی بدن سے میری جان، کلمۂ توحید ہو ورد زبان۔ اللہ اللہ کیا مبارک نام ہے، اللہ اللہ مومنوں کا کام ہے۔ لا الہ الا اللہ، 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 محمد رسول اللہ، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم۔ Muazzaz hazirin, qabil ehtaram, hazrat ulamaye keram, murubbiyane azam, fordanocin ma boináin ókkol. Allah taalar beinteha cúkuriya, meherbani ze Robbul Alamin aijja añárare ekkán mubarok mac céc ónor, mubarok rait céc ónor fore Allah pak Robbul Alamin manúic Allar dorbaror modde guná gorí maf saánor fore abar dhoóñr dhoóñr gunár mazé cámil óibar age foóila rait zibá aiccé, Allaye añárare rait ibár mazé aijja eto boro jame mosjidor modde janab Muhammod Mazi Zubair sáhebor marefote aijja ekkán ze añárare waz forar mazé aibólla Allah añárare mouka milai diyé, beggúnor dilor bútottu cúkuriya adai gorí, alhamdulillah. Allar dorbarot aró beci cúkuriya adai gorí ze Allah pak Robbul Alamin, Allah taala aijjó fosóndor nozore, muhábbotor nozore saádde Arkanor musolman ókkolore hás gorí ei zagar modde, kemfor zominor modde bar bar rat ke rat, hoito ek bolokot, hoito arek bolokot, hoito ek kemfot, hoito arek kemfot, fottík rat honó ekkán rait bad sára Allah taala Kurane Kerimor awaz, hadisor torjoma, Kuranor torjoma, waz nosihat fúnibolla Allaye añárare mouka milai diyé de agottún aró. Yíanolla añára beggún abar dilottú cúkuriya adai gorí, alhamdulillah. Allar dorbarot aró beci cúkuriya adai gorí ze Robbul Alamin añárare saito haspatalor bedor mazé gúm niya boi faitto. Bohú manúic añáttu aró, onottú aró cúndor, salak, sotur, foicáwala, brain wala, akol wala, demak wala. Siyasot wala, hasfatalor modde biyaraimma foijja asé, góror modde, bisánar modde foijja asé, hadirat neçaiya asé. Allaye añáráre sóhi salamotor sáñte rakí, mosjidot aiyóre, mojlisot boiyóre ze fozilot hásil gorit fare, Allaye añáráre fozilot hásil goríbar niyote wazor moidanot mojlisor modde ainné de yíanolla abar dilottú cúkuriya ada gorí, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin bá boin ókkol, Cóbe Barat somporke ulamaye keram ókkol jumar namazor modde, waizin hozrot ókkol moidanor modde beci beci alaf alosona, muzakara beci beci goijjé. Erfore Cóbe Barator somporke, Cóbe Barator rat zeéñtte céc ói giyé, hótom ói giyé, tarfor óite loiyóre onottún amol ki, onor koroniyo ki, onor zimma ki, onor daitto ki? Uggwá manúic hás goríyore kemfor zominor modde ze somosto manúic ókkol bosobas gore, manúic ókkolor uggwá soil de uggwá tarik asé né náki nái ze? Asé. Soil donor fore honó manúicottú zodi hozzo óiye de óile soil diyóre hozzo húñzer. Bazaror thiañ, duanor mazé masór duainna, ze honó duainna, tel fiyas morisor duainna, thiañ far, táile íba uwaiccá táki óileyo soil besiyóre íbar hozzo húñzer íba duanor. Táile íba thík goijjá jiníc ín íbar góror bútore golonor fore, bad baki íbar zedún fawana, lenden,